Thái Lan krăp hrơi mông. Tơlơi ƀuh Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀe ta, anăk čư̆ čan ta. Lu tơlơi tlih tơnap kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi đa ñu mơit hrơi. Kuai Yuan Sơn Pơlông Đă ayŏng adơi ƀôn sang. Sơn Pơlông Đă anŭn, sơn mơ̆ng đưm đă đă hlâo laih. Ayŏng adơi ƀôn sang ta đa ñu ngă bruă tlih anai tih kơ wĭt čang kơ Yuan ñu lĕ thể thao, ta đă ngui čang kơ khaih, čang tơngan. Yuan nao pô laih anai sĭ, kơ tơmơ̆ pô sĭ ôh, tơm kơ Yuan ngă anai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Biă sa boh nong anŭn ôh, lu nong kă mơkŏn yơh. Anai tơlơi mơ̆ng gơ̆m thơr, đa mơ̆ng gơ̆m dah đĭ, đa ayŏng adơi ta lĕ mơ̆ng gơ̆m. Yuan kơ lĕ anŏ xuyên tạc, thâo yua lĕ. Pơ anăk Jrai ƀe ta đa lĕ mơ̆ng gơ̆m xuyên tạc thâo mơ̆ đa. Ƀuh yơh anai, Sơn Pơlông anŭn, abih bang ƀôn lan anŭn, đa ngui, đa rui anŭn. Tơlơi Jrai ta anŭn, ñu ƀu hmâo đa anŭn nao, nao, yơh arăng čar la arăng ôh. Wĭt mơ̆ng tlih tlan tơnap. Ruă anŏ, ê hŏ, ê hăng anŭn, wĭt čang hơdrui, čang kơ haih tih, čang tơngan đôč. Samơ̆ lŏn anŭn, anŏ hơdrui, anŏ ngui, anăk plơi pla ƀôn sang ta anŭn mă yơh. Ê ƀuh yơh. Anŏ kơ gui hrơi, mơdah hrơi. Ƀuh abih yơh tơlơi Yuan ngă. Ƀu hmâo pô kĭ ôh, ƀu hmâo pô mơnuih pô păn čơng ôh. Ñu lĕ hmâo mơ̆, ñu lĕ, ê ƀuh. Ñu lĕ mơ̆ ñu yơh pô kĭ. Anŭn yơh hmâo dŏ ƀơi lŏn tơpơ̆ dih. Mơ̆ kơ tơmơ̆ ngă tơlơi soh, mơ̆ ngă dih. Mă pơtŭt pơ tơngan mơ̆ kơ, pô kĭ pơ tơngan mơ̆ kơ. Djŏp nong ta. Ñu pô kĭ čang kơ lĕ. Čang lĕ ta hmâo boh čô kĭ ta. Anŭn kơ ñu mă anŭn yơh ñu čang mơdah pơ anăp dih. Brơi arăng ƀuh, brơi arăng thâo. Yơh ayŏng adơi ƀôn sang ñu pơgŏ pơgăn đôč. Anai ayŏng adơi pĕt wa đa ƀôn sang ta. Ñu ƀu thâo hluh ôh, ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Mơ̆ Yuan lĕ xuyên tạc, ta xuyên tạc mơ̆. Yuan tuyên truyền, ta tuyên truyền mơ̆. Lôi kéo, lôi kéo mơ̆. Khủng bố lĕ khủng bố tơm mơ̆. Ƀu thâo ƀuh ôh kơ Yuan dŏ lŏn ala tơpơ̆ ta. Yuan anŭn pơrai ayŏng adơi met wa ta. Ƀu thâo ƀuh ôh Yuan anŭn dŏ lŏn ala ta anŭn. Anŭn djai pơrai abih ayŏng adơi ƀôn sang ta. Mơ̆ Yuan lĕ ƀing đaŏ yơh tuyên truyền, ñu lĕ ƀing đaŏ mơ̆. Pơ hĭ anai ta anai, ƀing ƀu đaŏ ngă hmâo mơdê, mơdê, nao pơ anai pơ adih. Ñu mă, nao ƀing yơng, ƀing phơk, ñu sĭ. Hlơi anŭn, ƀing ƀu đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu ngă abih yơh. Anai tơlơi, biă sa čăn ƀing đaŏ ôh, abih bang anăk Đêga čư̆ seng ta pơ anŭn. Lŏn lŏn tơpơ̆ anŭn. Yuan čang pơrai đôč đač ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m mơdah. Anai mơ̆ brơi nanao mơ̆ grăp hrơi grăp mông mơ̆. Đưm đă ră hlâo, ră ƀing ayŏng adơi kơ ƀu thâo mơ̆, ƀu thâo mơ̆ anŏ tin tức. Mơ̆ điện thoại. Pơ hĭ anai, điện thoại hmâo, Facebook hmâo, YouTube hmâo. Đu drơi êlan yơh arăng brơi kơ ta. Gah đa. Đa mơ̆ số điện thoại lĕ mơ̆ đa, ƀu khĭn pơhiăp đa. Ƀu khĭn lĕ ôh. Ƀu mơ̆ điện thoại lĕ đa. Bom ča điện tử ngă anŭn thâo. Pơ arăng ngă kơ ƀôn sang ƀu kuai ƀu mơdah ôh. Ƀu mơit thâo kơ ayŏng adơi met wa. Ta thâo ƀuh thâo mơdah thâo mơthơr. Mơthơr anai biă sa čô yơh kơmơi kơ anai ƀu djơ̆. Ñu pô anai pô adih ôh čang kơ lŏn ala ta. Pơ abih bang ta yơh čang kơ lŏn ala ta. Čang mơ̆ tơlơi ngă, čang mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Tui yơh mơ̆ kơ hrơi tơm brơi tơm adih ayŏng adơi ƀôn sang mrâo mơ̆. Arăng kơ, kâo kơ hrơi ƀơi lŏn ala arăng. Yơh ayŏng adơi thâo ngă Facebook, thâo ngă YouTube, thâo mơdah đĭ anŭn. Mrâo anai kơ thâo mơdah. Mơdah anŭn kơ čang kơ mơ̆ tơlơi ngă mơak abih bang ta. Yua kơ hrơi lŏn ala tơpơ̆ arăng. Lŏn čar arăng. Arăng mơdrŏng, arăng gơi, arăng kơhnâo, arăng khăp kơ ƀôn sang arăng. Arăng khăp kơ plơi pla arăng. Arăng kŏ mơjing. Tơlơi arăng wai anăk plơi pla arăng, mơtô mơblang arăng, arăng mơ̆ ruai djŏp, pô djŏp, anih djŏp sang. Arăng khăp kơ ƀôn sang arăng. Pơ Yuan anŭn nao pơ ta anai lĕ. Anŭn trŭn anŭn git gai. Anŭn trŭn anŭn mơtô mơblang lĕ. Anŭn trŭn anŭn xây dựng lĕ. Pơtao ih abih ayŏng adơi ƀôn sang. Keo ih abih. Čroh hnong ih abih. Kŏng bư̆. Lĕ anŭn čuah ih djŏp nong ta ih kuai si, kuai si yơh. Ih ƀuh, anai lĕ Yuan mơdrŏng, Yuan hmâo. Anai Yuan mơ̆ trŭn anŭn. Mơ̆ ayŏng adơi ih thâo lĕ ƀĕ ƀuh dua yơh mơi kơ anai. Tui kơsem anai, tui ĕp anai. Mă ƀôn sang ta mơ̆ rŭ mơdơ̆ng phat dŏng. Mơdah đĭ hlơi, ƀuh mơ̆ Yuan sa čô Yuan lĕ tuyên truyền. Anŏ xây dựng kơ. Anăk Jrai kơ dơ̆ng mơ̆ ñu mă dơ̆ng, ih ƀuh, brơi kơ dơ̆ng wai dơ̆ng ta dơ̆ng. Đăm lĕ kơ ƀing met wa khŏm tuan ta kơ thâo bĕ, yua čar ta jơngeo đa mơ̆ng kăm kŏn. Ñu hiư̆m čôt hiư̆m čao mơtam yơh. Yua tĕ ƀâo mơtam yơh, tui kơsem mơtam yơh. Ƀing hlơi kơ dŏ ngă bĕ, ƀing hlơi kơ thâo dŏ mơdah bĕ anŭn. Apah anai prăk yơh, brơi čôt čao đa jik jrao, đa ngă lum ta, drơi lĕ đa hiư̆m pơm tah, đa anai đa pơm pơdu yơh. Anŭn đa ayŏng adơi kơ. Ƀing yơh tui yơh mơi kơ anai mơi kơ ƀuh, mơi mơ̆ du ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Mơi ƀuh đơ, mơi ƀuh đơ, mơi thâo đơ, mơi lĕ đĭ yơh. Ƀuh đơ, mơi ƀuh đơ, mơi thâo, mơi mơdah đĭ yơh, mơthơr đĭ yơh. Thơ ri ngă mơ̆ ngă ƀu tui, samơ̆ čang arăng kra, arăng gang, arăng djru. Mă anŭn mơ̆ gơ̆m jah đĭ, mơ̆ gơ̆m thơ đĭ, mơ̆ kơ eo đĭ grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ thâo tơlơi kơnăp mơñai, mơ̆ thâo tơlơi tơlĭ tơlan. Kơ ayŏng adơi ƀôn sang ană plơi pla ta. Tơlơi tŭk tơlơi lŏn dăp ngơ đĭ. Ƀu arăng mă hĭ, thu hĭ dih đĭ tơ mơ̆, ƀu thâo mơ̆ lĕ. Arăng mă ayŏng adơi ngă hmam dih, ƀu thâo mơ̆ lĕ. Lĕ tŭk Yuan ăk dơ̆ng mơ̆. Đa ƀôn sang anăm lĕ, ƀing yơh gah vùng gah mơi. Ƀing gah căn cứ anŭn, vùng căn cứ anai ngă. Mơ̆ abih Yuan hĭ mŭt tơma anŭn yơh. Kĭ ƀơi Yuan ăk yơh lĕ. Yuan anai mơ̆ mrâo anai dŏ lŏn tơnai lŏn tơnăn. Tui soh Yuan dŏ. Ƀu ta dŏ čơreh bĕ ta. Yơh anŏ, hơnit kơ ƀôn lan anŭn, ngă anai lĕ anŭn. Čang dŏ kơ hma kơ lĕ tơrông anŭn, kơ čang tŏh mơtao čoh čoh anŭn. Ƀu brơi ôh, ñu nao ƀu brơi ôh, ih ƀuh yơh. Ñu nao kŏ khĕ, ană čơreh bĕ ta. Ƀu brơi kơ hma kơ lĕ kơ mơ̆ng đưm đă kơ ƀu Yuan trŭn tơnăn. Hma rông cánh đồng kơ lĕ tơnăn, čang tŏh lŏn kơ čang ngă sang tơnăn. Čang ƀu hmâo cánh đồng tơnăn, kơ ngă hma tơnăn hlâo ngă sang tơnăn yơh. Pơ ƀah huat tơ mơ̆ng Hà Nội dih lĕ trŭn tơ mơ̆ng anŭn lĕ ngă sang tơm sao tŭk tơnăn ih ƀuh yơh. Tơ mơ̆ tui. Tơnăn anai Yuan kŏng khĕ ană čơreh bĕ, ană čơreh bĕ kơ kăn ƀu thâo lơi. Kăn tơ hmâo tơlơi gum gôp lơi. Ih ƀuh yơh sang ƀing lăm trưng tŭk tơnăn ngă sang tơm ƀuh. Mă hĭ lŏn kơ wơ̆n kơ năm sang kơ lĕ tơnăn. Pơ kơ rơlĕ dơ̆ng mă hĭ čăm kơ dơ̆ng. Ih lŏng ih kuet hĭ ngă dơ̆ng. Gah tring kơ anai yơh tơ ƀôn sang, să Ia Sai. Anăn ñu lŏng ih kuet. Mă kơ anai ngă čăm kơ đă kơ, lĕ dơ̆ng phak kơ 14 triệu dơ̆ng, ih ƀuh tơlơi ngă. Dŏ lŏn ta lĕ. Mă ta dơ̆ng, phak ta dơ̆ng, čăm ta dơ̆ng, ih ƀuh. Tơ Yuan rŏn kŏm jing. Tơm lĕ Yuan tơmŏk lĕ tơm čuă lĕ. Mơ̆ lĕ Yuan lĕ ta čere, lĕ tơm čere mơ̆. Yuan nao čere čăm ƀing ta krư̆ kơđăl ta nao thâo anŭn. Yuan nao pơbrơi ta ngă hmam dih pơƀuh anŭn. Ih đĭ dih klŏng lan anŭn lĕ. Tơk dŏ. Dŏ dŏ kon ngă lum ta trĕ lan pơthâo ƀuh anŭn. Tơlơi mơ̆ gơ̆m dah đĭ, mơ̆ gơ̆m thơ đĭ, mơ̆ gơ̆m ƀuh anŭn. Lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền, lĕ mơ̆ khủng bố. Kơ lĕ yơh ayŏng adơi, lĕ tui Yuan, thun ƀai rai pă dih, ƀing ih čang ƀuh, ƀing ih čang thâo. Anai mơ̆ng anai, đa đa anŭn arăng ka ƀu ngă ôh, kơ ƀing anŭn, kơ pô lĕ anŭn. Arăng dŏ rông, arăng dŏ čem. Čem anŭn ƀu dŏ ƀơ̆ng drŏng ôh hŏ. Grăp hrơi ƀơ̆ng anŭn yơh, grăp hrơi dŏ arăng brơi lit, 2 lit tơpai anŭn yơh. Čang kơ mơ̆ng drŏng sah đĭ, yar rai tơmâo lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai ngă lah. Thun dua thun, mơ̆ng pran mơ̆ng jua anŭn ñu dŏ rông dŏ čem lui. Tơ ƀĕ, dua thun, klâo thun bĕ, ih ƀuh yơh. Ih ƀĕ ung thư yơh ñu lĕ. Ñu lĕ ƀĕ anŏ đoàn kết yơh ñu lĕ. Ƀĕ ung thư anai ih thâo anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi gơ̆m soh Yuan ngă. Ñu ngă bằng chính trị dih. Ñu čang pơdjai ih, mơ̆ čang hăng kê, hăng tiao, hăng ƀơ̆k, dŏng hăng klâo ôh. Ñu brơi pơ ih đu sĭt mơ̆ ih ƀơ̆ng mơnam anŭn. Dơm dơm yơh ñu lĕ. Tơ ih nao sơăm ƀơi ñu hơi nao khăm ƀơi ñu hơi anŭn. Đoàn kết lĕ ñu lĕ. Ung thư, ung thư gan, ung thư phổi ñu lĕ. Anŭn mơ̆. Kơ ƀơ̆ng ƀơi lĕ ƀă tai tơƀuh ƀă drah ih nah tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ anŭn mơ̆ gơ̆m thơ mơ̆ gơ̆ lĕ đĭ brơi kơ djŏp. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo ƀuh. Ih ƀuh ñu dŏ lŏn ala lŏn hmua yua tơnia lĕ. Ih nao lŏ pơ čư̆, ñu lĕ čư̆ yua dơ̆ng yơh. Ih nao lŏ pơ ê, ñu lĕ ê yua dơ̆ng yơh. Kơm ñu lĕ, ih ƀuh. Ñu lĕ čih ƀan tơrăn ñu lĕ kơm đầu rác ñu lĕ. Tiăm ñu hơi tŭk nao dưm đầu rác. Nao tăm kơm. Lĕ yơh kơ tring kơ anŭn wĕ, brơi ƀôn sang ta ƀuh. Yơh dră, ih lĕ trŭn el sai ƀôn, ană ƀôn plơi pla ƀôn sang ta čuh čuăt ta jăt ê anŭn. Anai ngă lĕ să nao kong hơi ƀu čuah nao kong mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Nao pơ ih mơ̆ ga, pơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih kơ el mô prơh bia ih. Ƀôn sang ih nao pơdai pơdih. Pơ anai nao kual hăng sô yơh. Nao kual hăng sô anai yơh. Tơm nao đo răk tơnăn ñu čih kơ ƀan tơnăn lĕ. Răk Thái ñu lĕ. Tuh nao mơnê lăm čah hŏ. Tuh nao đo răk ñu nao sô anai dih anŭn. Lŏm ta yơh. Tơm Yuan lĕ ngă nao goh ñu lĕ. Tơm mơ̆ Jrai tơbe tai anŭn ñu mă krư̆. Jrai tơbe thâo lĕ ƀĕ anai. Ñu mă thu. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh lŏn sat yơh, ăt msĕ mơ̆n. Lŏn sat ta dơ̆ng mơnuih djai mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka mơ̆ Yuan trŭn nao trŭn. Ñu nao kual hĭ yơh lŏn sat. Jai mă mơ̆ng dih, jai ƀĕ tơtruh, truh sat yơh. Sơgat hĭ lŏn sat nao yơh, lŏn ih nao. Ih ƀuh yơh, drơi Yuan ngă pơdjai lu drơi ih lŏn yơh drơi ƀôn sang. Yơh sah drơi ih lŏn ôh. Ih ƀuh ñu đĭ nao ƀơ̆ plơi pla ta. Ƀu hmâo lŏn pô, ƀu hmâo thâo lŏn gŭ yơh. Ñu mă thu, mă čăm, mă ƀing, mă krư̆, ñu ƀuh ñu ngă. Anai anăk čơreh ƀe ta, hơ̆k mă prăk Yuan ƀe. Msĭ ayŏng adơi yơh, msĭ plơi pla yơh. Lĕ ngă ƀu ƀu đaŏ ih ti Yuan pơdjai, ƀu ƀu đaŏ pia wĭt ƀu brơi pŏk ĕp mơ̆n. Anŭn ngă hĭ tơhan ñu, ngă hĭ bruă kơnuă ñu. Arăng čăm pơdjai arăng ba 10 triệu, 5 triệu. Hơp kơ prăk anai yơh. Ta luč yơh, ih nua ta luč yơh, tơlơi phiăn tơlơi juăt ta. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng thơ, grăp hrơi mông. Lơ̆m mông ƀing lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, tơm tơlơi lĕ ayŏng adơi ƀing lŏn tơjuh. Anŭn phah pha lu kơ ayŏng adơi met wa ƀôn sang ta, tơm tơlơi mơ̆ lĕ ƀu djơ̆. Ƀing ih hmâo mă tin tơ̆ng ƀing anai anăm djŏp nŏng ta ƀing ih gơ̆ hrơi kơmơi. Mơ̆ng anai kâo bơni lu kơ abih bang hiam drơi jăn suaih pral.